Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq narkhan paw-euq arbar, narkaq background nga taq laer ngeur nar, khoerba taiq meuq-anr jawr-eu aryuif tiq ghaq-euq arbar mae de. Aqduimaf aqkaqzaq maernmr mirnae, aqkaq dawq-anr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf gar dzawgeuf gar, yawqjawr navluf ghaq caw bif luf-eu, yawqjawr navluf narhaq luf-eu aryuif tiq ghaq pyeuf mae laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, yawqha-euq aqkaqzaq maernmr deuq naeq-aer yamawr joer-euq laqkhaq yawr cae nya. Teumirnae yawbae ngae nan aer-eu lof-aer, gaq-euq aqyuif nyir deuq ghae aqbar yawmuiq jav nar, gawqjawq yawmuiq, pu yawmuiq, garma yawmuiq, tov-aer sukir yawmuiq jav nar, aqbar daeq-aer nae dawv-anr laf-awq laer aertaq-euq lof-aer, aryuif heughaq aqyawf-euq aqbar dawv-anr naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq aqbar nae narkhan paw-euq aqbar geuf-awq laer aerlaf-euq mirnae geuf ma de. Aryuif khoertav maqaer, aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf khoertav maqaer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq. Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer nya-eu yaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar yadov yawdaef paer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr, ghaq yurgeuf luf-eu dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf. Ghawqmya dzerdzaq nae guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, ghaq caw bif luf-eu, bifnaeq damqnaeq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf mr kar sar kar khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan khawf aryamq bi smq-ir paq-aer aryamq nymr nymr laer zmq nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-euq uqdzan-aq, aqdui daefluf-eu-aq Kalizaq laer mae arlawq. Aqmeq. Aqdui yawdaef daefluf-eu-aq Kalizaq laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Garkawv heu-anr sharnoeq nar, tsawrhaqzaq maqnoeq dov jircoer-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae yaftaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-anr panmaeq laf-eu mirnae, aqdui siqnya lar-euq ma arlawq. Aqmeq. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawzaq 21-anr aqduimaf haw kar-eu. Ngar daefluf-eu-aq Kali ma. Ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Jarlif-euq canr heulof boftaq nga. Ngar daefluf-eu-aq Kali ma. Ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq mae laer aertaq mae arlawq. Ngar daefluf-aq Kali ma laer aqjox aer nya la tov-aer. Ngar daefluf-aq Pawrluv ma laer maqaer ni. Ngar daefluf-aq khoerghaq ma heughaq ma laer maqaer ni, ngar daefluf-aq Kali ma laer jeq ghae mirnae aer nya la. Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq gar yamawr mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 20-anr aqduimaf haw-ir kar-euq. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 20-anr heulof-aer boftaq. Aqduimaf tiq ghaq lof guiqma arlawq. Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae. Nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daefluf-eu heu-aq, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Heugar heulof boftaq nga. Ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur laer aer mae arlawq. Gar heu can jir, ngar Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ma laer par aertaq mae. Pawrluv lafyaq khoertav kamr shir-awr nae duqpanq-anr par ghofdaef lar-euq lor laer narhaq paq-aer mae. Aqduimaf Kalizaq deuq yajan-eu-aq, aqduimaf jir Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq yawqghaq navluf Kali daefluf ghae mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq deuq yawqghaq navluf Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ghae mae arlawq. Aqmeq. Yeqsur Kali naeq-aer kamr shir-awr, Yeqsur Kali naeq-aer duqpanq-awr, Yeqsur Kali naeq-aer ghofdaef lar-euq mirnae, ngar daefluf-eu-aq Kali ma laer aer-eu mae arlawq. Heu-aq shiqshaq jir-anr taf-eu dawq maqngeur-a. Saflar paw tafler-eu dawq pyeuf mae. Pawrluv aqyawf arkuba Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq siq khoer, aqyawf khardaef mawf lof daef mae, kharmr mawf lof mr mae, Kharngaeq mawf-eu lof-aer ngaeq-euq mae. Kharjanr mawf-eu jeq janr-euq mae. Kalizaq deuq-anr hawqkhaeq-euq mae. Saef-euq mae. Paf-euq mae. Tawq-anr dawv-euq mae. Aqduimaf siqnya nga Pawrluv garkawv laer aer dov-a nar. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae arnan jirdzaq-anr nar, aqyawf daef-eu ghaq aqyawf daef maqpar nga. Aqyawf-euq lafkhoer Yeqsur Kali jawrle-awr, Yeqsur Kali yawdaef daefnaeq-eu mae. Manrdawq-anr nae arnar, Kardawq aqtaev sheuqpae daq. Aqduimaf khawfni Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf laer ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awr ngaq-euq sanqpaq geufnaeq laf, ngaq-euq kakhof ghaq geufnaeq laf, ngaq-euq daefzir-anr tiqzir ngaq-anr sheuqghae naeq-a laer, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar lafkhoer ya hageuf anr mir-a lawr lawq. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima lafkhoer jawrle-euq mae. Aqmeq. Dawq heudawq-aq, Aqkaq Jarlif-anr byan dzaeq-a. Manq Jarlif-anr nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf naeq-aer tsawrhaq khoerghaq-anr Yawsanr Miqyaer jmq tanq-awr nae maqcav biftaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqcav bae Aqkaq dawq jov aer laf, miqcmq dawq jeq nya heu-aq lawq, maqcav laer aer-eu ma lawq. Manq nar, saqyaq toer dawq muiq-ir maqcav biftaq-euq mae lawq. Aqduimaf Aqkaq ghaq nar, nymq-mr minav-aer aqyawf yawsanr bijawr le-euq mae laer boftaq-euq mae lawq. Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqbyacaevni aqduimaf Aqkaq ghaq yawlawf-a heu mae lawq. Aqduimaf hawkar-euq 2 Gawrliqtu yawhuiq 1-anr bae anr mae arlawq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1, aqduimaf hawkar-euq yawzaq 22, 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 22, aqkar jeqbir, aqkar jeqbir of taef-a laer aqdui siqnya ni, nymq-mr minav-aer aqdui-euq nuima lafkhoer aqyawf-euq yawsanr bijawr le-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf naeq-aer tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir-anr, Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawsanr bijawr le-eu mae arlawq. Manq Jarlif-anr dzawgeuf ngaejawr-aq, dawq heudawq-anr jov-aer taq nga ngeur nar, aqyawf jmq tanq-awr nae tsaqtsov-awr nae maqcav biftaq ghae mae laer aer mae arlawq. Aqduimaf caer kaqcaer-awr teumaf yeur-eu laer maqsiq-aer ghawqmya jav mae arlawq. Caer uqbymq ghawqdov dov ngae, zmq-eu pyur maqanr mirnae aqcawq-anr maqcav ka-anr-ir mae arlawq. Tiqdar khoermyav-ir, tiqbir khoermyav-ir laer. Nar, tiqbir khoermyav-ir laer, tiqdar khoermyav-ir laer, aqcawq-anr khar yurcaev-euq myav-aer nae caer keuvle-awr caer diqdov nae yapaeq naeq-eu mae arlawq. Khoerlof-eu durni, maqcav bicaev taq nar yapaeq naeq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr bae Yawsanr Miqyaer-anr ghoe nae maqcav bicaev taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-euq lafkhoer Yeqsur Kali yawdaef daefnaeq laf-euq mirnae, aqyawf-euq yawsanr ghoe nae yawdaef daefnaeq laf-euq mirnae, aqduimaf aqgeu ngae shir taq taq-iq, aqjeq ghae-aer nae yashir taq taq-iq, covid nar-awr nae yashir taq taq-iq, aqjeq aqgeu jeq ghae-awr nae yashir taq taq-iq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nae lavsav-euq nymr bae yajawr le mae. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Baqlaqtirsuv-anr ghaqnaq yanaq ler mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur jawrle ngaejawr-aq, aqdui daef maqpar ngeur-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali daefnaeq laf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui daef-eu-aq Yeqsur Kali ma. Maqngeur nar, ngar daef-eu-aq Kali ma. Aqmeq. Pawrluv nga teuq laer ngeur nar arhu, Kalizaq deuq-anr khaeq, Kalizaq deuq-anr nyaef, Kalizaq deuq-anr yaeqbawq saerlu janr-euq khawf, aqyawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae arnan aqjox pyeuflar laf yawf daefzir lafkhoer, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae laer sarkir kaq mae. Yeqsur Kali-anr maqza siq khoer aqyawf nae yawmuiq jeq kharmr-euq dawqtawvluf gardanr maqtsoeq guiqlanq maqbaw-euq khawf, Miqyaer-euq sanqsaer maqdov lar-euq khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae arnan mr-euq deuq-aq, guiqlanq bawlar-awr nae, arpoeq bawlar-awr nae, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-euq mae. Aqdui daefzir khawf khoerlof mae. Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq siq khoer, dzeuryaq arnan yaq lafkhoer aqdui nae armyav mr ghae-euq khawf, gardanr maqtsoeq-a. Gardanr maqtsoeq-a laer aer-eu ghaq saflar paw pyawq-anr aer le. Siqjir paw nawr-aq, gardanr tsoeq taef-a. Mirtsaq khoertav yawmuiq jeq mrnya nar yawmuiq jeq za mae. Saflar paw pyawq-anr nga taq nga nar, Yeqsur-anr maqya-euq gar mr ngaejawr-aq, aqjeq mr khawf saflar paw guiqlanq maqbaw-a. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr zalar ghaq-awr nae mr-euq nar, aqdui nae pyur daq dawv-euq maqkaq, aqdui nae tserbymr tiqbymr damq-euq maqkaq, aqdui nae Miqyaer gar mr zaq-anr bidzaq-euq maqkaq, dawqtawvluf guiqlanq bawlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-euq lafkhoer Yeqsur Kali jawr nae uvlanr lof ni nae mae, arlawq. Aqmeq. Tormar-iq, ngar daefluf-eu-aq Kali ma. Maqngeur nar, aqdui daefluf-eu-aq Kali ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.